Rabia Shodar Visini Bishingo Kalaizak Mathamo Kaisa Water Resource ni Bishingti Klayi Boulder ni Shamong Angi Tongmani Klaizaki Tongmani Piaba Boulder ni Shamong Angmani Wati Wathani wo Kwagi teibai baksa kochogui thangbaika deraka baksa boulder ba tongkho baksa ba kwagi thangbaika hai hnei koktuma manino lukurok bai shahor jagui 11 mandaini MLA Sopona Debborma thangui kwakjak boulder rokno visit khlai naikha lukurok bai bo malai khabo thangui nai nukha baksa boulder kuprujak derajak rok tongo baksa ba kochogi thangbaijak haina bagino buskang ni shalo department ni borok rok water resource ni samung tangui tongnai rok borok kaham khlai o boulder no ti samung tangnan ongtun hnuino bo sai khanarika MLA Sapna Debborma tei omhai khlai dera mani bai wati phaitani wo tabuk boulder bu kwagi tongbaikha tuima kinarni thairok bahaino kwagi tongbaika haina bagui kaham khlai bwskango tebo sak tharino department rok samung tangnai nongthon hwnwi saikhanari khabo. Iku orbo to program ne. Program mo iklan ke. Angka saharan to. ঠিক আছে নি না program to ang mani kya. Bojak jaga omok tong ni chuma san ne ka da. Luklaja mana nanti sih? No, sih mana lupa ikan. Oh, tidak pun darah. Itu mah kaham nuk kok bisa kok. Oh, makai dong jangan tapi. Kok. Pakai masih beri makan mayu. 하신 분이 저도 스피리어로 하시면 좋다. 하지만 하신 Habis aku kecil itu murah, aja kok. 어버 Mane ko ta baring bising makilam ma hai ke tong ung ta ta. Cái ছয়টা জায়গা সানাম না সাত আটটা সানাম লিওগা কাটা কাটা বস্তাও Aku dunia mas yo. Napa iki nggak sih? Orang hanya di tawar. Anu. Orang tuh. Timur kanan aja. Itu sudah serangan. 안에 가보냐? 안에 보다 가야 Mana tumar kan katia tumare bujai. Itu lari kok. Orang saya kapal itu pas banget agak beda. Mo. Sikhai oro Rabia Shodar ek nong ward ongko Sonamoni sipai para. Suna soron sipai para. Suna soron sipai para. Rabia Shodar visita. Dai ingko. Suna soron sipai para. Oro kita nang visit kita 5 sampai mampu 5 aja. Emnya sekarang ya. Oh, saka hay jen le pa bu kaham lu gitu. 사다 때만. Rabia Shodar matham. Ambai, abo Rabia Shodar bisi kelayo, abo matham na. Oro jung phaijak tam male oro water resource ni kaisa samung boulder ni samung. Oro wo public rock shahor laika oro boulder ni je samung mani. Mane wati phaima baino flat ni time mo o boulder je sanami berajak abo jotun kupuri thamai kya oma haike shahor man bagi. Ang tini phainai peka doctor bai bo kok saka. Nong oro je boulder ni samung tongmani kupuru jagrok ni khanao bahai hinsingmani
tabuk doctor hingka hai ke sawo je kuprujak abo hingkai watui waya ni sikang sanamani abo kata kata hingka waje matra watui wai rika abo hingka ke kuprui thangka hinso hingkai oro baksa kaham nukha baksa kuprujak nukha hingkai ঠিক আছে bongkok bo ungmangkhana je sanampuru kata kata obostai wati wakai ab to kuprui mano hingkai tabuk oro berajak nungmani kaisa kuisu kuprujak obno tuiba ang doctor bai kok sanai ঠিক আছে borok je samani je kuprujak abo wati wai kupru mani je wati wajai ya puru je bomani abo kupru maka bahai abo robo chini singtai tongo satai tongo public robo obno romkhana je oro kaisa kuisu yango kupru tongbai kha hingkai je wati manjang mani kupru ma to abo to sanamjak katal kupru no mangkhana hingkai tabo obo jahate samung kaham ka khlaijak nani thun karon hingkai tabo obo side kuak tongo obo yango lama kuak tongo o lama kaisa yango tui thangui tongo omo haike obo jodi kaham kai jodi khlai kalai hangka hingkai kuprujak rok hingkai obo samung one hamyangnai next somoyo bo kupru thangbai ka hingkai tesa omo haike kuagui thanai abni bagui parani borok kaham wngkha omo haike romlai mani omo haike sanani nango romnani nango samung kaham wngnani nangnai oro agency sabo o agency nobo ringinai doptor ringinai agency no samung kaham khainani bagui sanani wngthun abo ang nainai sadi hininai tini oro obo simiya yango tebo omo hai water resource ni je samung khlaijaknai jat obo bo o Rabia Sodar bisini bisingono 1 number ward Sunasaron Sipaipara abo ajagao bumung kam singkhamu sarta Sukumar Debar mani je bini boundary bini nok ni ganati khainai kuagui tongkha bini je latrine tongmani abo toilet abo jotono kuagui thangbai kya hingkai abo kuakte tebo kuaknani sombobona besingui tongkha ang water resource ni doctor no sahorka borok dodi phaio obno visit khaidini borok bo sahoro visit khainai tai chairman ni number of ririkha obo jahate dodi visit khainai obo bo watui phaiasini omo khlaijak thun joto kuak phaiasini tesa watui wawi jodi tui torkha abo tebo omo haike kuagui thanai amni bagui doctor no ang sahornai sab sahorka borok ni bwskangono obo jahate phainai water resource ni phainai estimate ako khainai obo dodi khlaijak thun hambai